Вӗҫсе хӑпарнӑ та автан ҫиме ҫине, хӑлӑҫланса каланӑ чӑхсене: «Ну, юлташсем, тӑванӑмсем, унтан уйӑх ҫине ҫитме нумай юлмарӗ ман. Сыв пулӑр, кайрӑм». Вӑш та вӑш, вӑл сулнӑ икӗ ҫунатне, сисмен те ҫак анрах. Лап анӑ тӑнӑ ҫӗр ҫине, чӑхсем кулса ҫеҫ янӑ лӑхлатса.